Je n'oublierai jamais cette nuit pluvieuse sur le Pont-Neuf, où Benjamin s'est effondré devant moi, les larmes se mêlant aux gouttes de pluie. Pardonne-moi, Éric. Je t'en supplie. Pardonne-moi, a-t-il murmuré d'une voix brisée, comme si le monde entier allait s'écrouler si je refusais. Et moi, debout sous la lumière tremblante des réverbères, j'ai senti mon cœur se déchirer entre la rage et un amour que je croyais éteint. Tout avait commencé 5 ans plus tôt, dans les ruelles escarpées de Montmartre. J'étais alors un jeune architecte de 25 ans, fraîchement arrivé à Paris pour un stage dans un cabinet renommé du Marais. La butte était mon refuge. Ce village suspendu au-dessus de la ville, avec ses pavés irréguliers, ses vignes oubliées et ses cafés où l'on pouvait rêver sans être dérangé. C'est là, un soir d'automne, que j'ai rencontré Benjamin. Il peignait sur la place du Tertre, entouré de touristes et d'artistes de rue. Ses toiles capturaient la lumière dorée du Sacré-Cœur au crépuscule. Ces tons chauds qui font vibrer l'âme parisienne. Il avait 24 ans. Des cheveux châtains ébouriffés par le vent. Un sourire timide qui illuminait son visage anguleux. Vêtu d'une chemise blanche tachée de peinture et d'un jean usé, il semblait sorti d'un tableau de Toulouse-Lautrec. Je m'étais arrêté devant une de ses œuvres, une vue de la Seine depuis les quais, où les reflets des lumières dansaient comme des promesses. « Vous aimez » avait-il demandé, relevant la tête. Ses yeux verts, profonds comme la rivière elle-même, m'avaient transpercé. Nous avions parlé pendant des heures. Il venait de province, comme moi, fuyant une famille rigoriste qui n'acceptait pas son orientation. À Paris, il se sentait libre. Enfin. Moi, Éric, issu d'une lignée bourgeoise du 16e arrondissement, j'avais toujours caché cette part de moi. Cette attirance pour les hommes que je refoulais dans les dîners familiaux guindés. Ce soir-là, nous avions marché jusqu'au square Suzanne Buisson, un jardin secret niché dans les hauteurs de Montmartre. Assis sur un banc, sous les feuilles rougies par l'automne, il m'avait pris la main. Son geste était hésitant, chargé d'une vulnérabilité qui m'avait bouleversé. « Je n'ai jamais osé avec quelqu'un comme toi, » avait-il avoué. Et moi, le cœur battant, je l'avais embrassé. Ce baiser, doux et tremblant, avait scellé quelque chose de profond. Une connexion immédiate. Comme si nos âmes se reconnaissaient dans cette ville qui tolère les amours interdits. Les mois suivants furent un tourbillon de passion contenue. Nous nous voyions en secret, dans son petit atelier rue de l'Abreuvoir, ou lors de promenades nocturnes le long de la Seine. Benjamin peignait. Je dessinais des plans d'architecture. Nous parlions de tout, de nos peurs, de la société qui nous jugeait, de ce désir d'une vie normale dans un monde qui nous refusait l'évidence. Il était fragile, marqué par le rejet de son père. Un homme rigide qu'il avait chassé à 18 ans. « Tu es ma lumière, Éric, » me disait-il souvent, blotti contre moi sur le lit étroit de son studio. Mais Paris, avec sa beauté cruelle, cache aussi des ombres. Benjamin luttait pour vendre ses toiles. Les galeries le snobaient, préférant les artistes établis. Il sombrait parfois dans des silences mélancoliques, buvant trop de vin rouge dans les bistrots de Pigalle. Moi, je progressais dans mon carrière, intégrant peu à peu le milieu huppé de l'architecture parisienne. Nos mondes divergeaient subtilement. Un jour, il m'annonça qu'il avait rencontré quelqu'un, un galeriste influent, plus âgé, qui promettait de l'exposer.
C'est juste professionnel. Éric. Il peut changer ma vie. Je sentis une pointe de jalousie. Mais je la ravalai. L'amour, pensais-je, doit être généreux. Pourtant, les signes étaient là, les rendez-vous tardifs. Les messages effacés. Les excuses maladroites. La vérité éclata un soir d'hiver. Dans un café du Marais. J'avais surpris Benjamin avec cet homme. Leurs mains entrelacées sous la table. La trahison me frappa comme un coup de poignard. « Comment as-tu pu » lui avais-je crié. La voix étouffée par les larmes. Il n'y a d'abord, puis à voix, une liaison brève. Née de la solitude et de l'ambition. Je t'aime, Éric. Mais j'avais peur de tout perdre. Je partis, le cœur en miettes. Paris devint un labyrinthe de souvenirs douloureux. Montmartre, que j'aimais tant, me hantait. Je déménageai dans le VE arrondissement, près de la Sorbonne, pour fuir. Les années passèrent. Je réussis professionnellement. Mais l'amour resta une plaie ouverte. 5 ans plus tard, je croyais avoir tourné la page. Ma vie était ordonnée, un appartement lumineux avec vue sur les toits de Paris. Des amis dans le milieu artistique. Des relations éphémères qui ne laissaient pas de traces. Pourtant, au fond de moi, Benjamin persistait. Comme une ombre sur une toile inachevée. Un après-midi de printemps. Alors que je flânais le long des quais de la Seine. Près du pont des Arts. Je le vis. Il était assis sur un banc. Plus mince. Les traits tirés. Une barbe naissante ombrant son visage. Il peignait encore. Mais ses gestes semblaient lasses. Mon cœur se serra. Je voulus passer sans m'arrêter. Mais il leva les yeux. Éric. Murmura-t-il. Comme s'il invoquait un fantôme. Je m'immobilisai. Ses yeux verts, autrefois si vifs, étaient voilés de tristesse. Ça fait longtemps. Nous parlâmes maladroitement. Il vivait toujours à Montmartre. Mais sa carrière n'avait pas décollé. Le galeriste l'avait abandonné après l'avoir utilisé. J'ai tout gâché, avoua-t-il. Je sentis une colère ressurgir, mêlée à une pitié que je haïssais. Pourquoi me parles-tu maintenant? Il baissa la tête. Parce que je n'ai jamais cessé de penser à toi. Cette trahison. C'était la peur. Peur de la précarité. Peur que tu me quittes pour quelqu'un de plus stable. Je partis sans répondre. Mais les rencontres se multiplièrent. Comme si Paris conspirait à nous rapprocher. Un soir, dans un bar du Marais, fréquenté par la communauté gay, nos regards se croisèrent à nouveau. Il s'approcha, hésitant. Laisse-moi t'expliquer. Éric. Vraiment. Nous nous revîmes en secret. Les promenades reprirent. Mais chargées de tension. Sur les berges de la Seine. Au crépuscule. Il me confia son passé plus profondément, l'enfance dans une petite ville de Normandie. Les brimades à l'école. Le coming out raté qu'il avait brisé. Toi. Tu venais d'un monde protégé. Je me sentais inférieur. Je compris alors la profondeur de sa fragilité. Mais la blessure était là. Tu m'as trahi. Benjamin. Comment reconstruire sur des mensonges? Il pleura. Pour la première fois devant moi. Je sais.
J'étais lâche. Mais mon amour pour toi était vrai. L'été arriva. Avec ses lumières longues et mélancoliques. Nous passions des soirées à Montmartre. Évitant les lieux trop intimes. Un jour, il m'invita dans son atelier. L'étoile était sombre maintenant, des vues de Paris noyées dans la brume. Des silhouettes solitaires. C'est toi qui m'inspires encore, dit-il. Je sentis l'ancien feu se raviver. Malgré moi. Mais un secret plus lourd pesait sur lui. Lors d'une dispute. Il craqua, il avait été malade. Une dépression profonde après notre rupture. Hospitalisé brièvement. J'ai failli tout abandonner. La colère monta. Et tu ne m'as rien dit? Tu as préféré fuir dans les bras d'un autre. Il tomba à genoux. Comme dans mes cauchemars. Pardonne-moi. Je étais perdu. Je le relevai. Le cœur déchiré. L'amour et la douleur se mêlaient en un tourbillon. L'automne revint. Avec ses feuilles mortes sur les pavés de Montmartre. Notre relation renaissante était un équilibre précaire. Faite de moments tendres et de silences lourds. Benjamin essayait de se racheter, il peignait pour moi. Des portraits où j'apparaissais auréolé de lumière. Tu es mon salut. Éric. Mais les malentendus s'accumulaient. Ma famille. Conservatrice. Ignorait tout de mon orientation. Lors d'un dîner familial dans notre appartement du 16e. Mon père parla d'un « ami » que je devrais présenter. La pression monta. Je cachai Benjamin. Par peur du scandale. Il le sentit. « Tu as honte de moi ?» demanda-t-il un soir. Sur le parvis du Sacré-Cœur. Avec Paris à nos pieds. Non. C'est compliqué. Ma famille. Comme la mienne m'a rejeté, tu deviens comme eux. La dispute fut violente. Il partit, me laissant seul face à la ville scintillante. Les jours suivants. Il évita mes appels. Je appris par un ami commun qu'il fréquentait à nouveau des milieux douteux. Buvant trop. Paniqué. Je le cherchais. Je le trouvai dans un bar de Pigalle. Ivre. En compagnie d'hommes superficiels. La jalousie me consuma. Tu recommences. Il rit amèrement. Et toi? Tu me caches comme un secret honteux. La rupture sembla inévitable. Mais un événement bouleversa tout, mon père découvrit des messages sur mon téléphone. Le scandale éclata. Tu nous déshonores, hurla-t-il. Ma mère pleura. Je fus mis à la porte. Temporairement. Désespéré. J'allai chez Benjamin. Il m'accueillit. Surpris. Maintenant. Tu sais ce que j'ai vécu. Nous parlâmes toute la nuit. Il confia un secret plus sombre, après notre première rupture. Il avait tenté de se suicider. Ton départ m'a brisé. Les larmes coulèrent. La compréhension naquit de la douleur partagée. Pourtant. Un nouveau conflit surgit. Benjamin reçut une proposition d'exposition à Londres. C'est ma chance. Éric. Viens avec moi. Mais ma carrière à Paris. Le choix était déchirant. L'hiver s'installa. Froid et impitoyable comme nos doutes. Benjamin préparait son départ pour Londres. Sans toi. Ça n'a pas de sens. Répétait-il. Moi. Je luttais avec ma famille. Tentant une réconciliation fragile. Ma mère?
plus ouverte. Me soutint en secret. L'amour vrai mérite qu'on se batte. Mais Benjamin, fragile, interpréta mes hésitations comme un rejet. Un soir de neige. Sur les quais de la Seine. Il explosa, tu choisis ton confort bourgeois plutôt que nous. Je niai. J'ai peur. Benjamin. Peur de tout perdre à nouveau. Il partit pour Londres seul. Les mois furent un vide abyssal. Ses lettres arrivaient. Pleine de regrets, l'exposition réussit. Mais la solitude écrasante. Paris sans toi est une coquille vide. Je craquai. Je pris un train pour Londres. Mais là-bas, je découvris qu'il avait eu une brève liaison. Par désespoir. La trahison ressurgit. Plus violente. De retour à Paris. Je l'ignorais. Il revint. Suppliant. C'était une erreur. Née de la douleur que tu m'as infligée en me laissant partir seul. Les accusations volèrent. Nous nous déchirâmes dans l'atelier de Montmartre. Entourés de toiles témoins de notre amour brisé. Pourtant, au milieu du chaos, une vérité émergea, nos peurs nous avaient poussés à nous blesser mutuellement. Sa fragilité. Ma rigidité héritée de mon éducation. Un soir de tempête. Il vint chez moi. Tremblant. Il s'agenouilla. Éric. Je suis blessé. Fragile. Mais je t'aime plus que tout. Pardonne-moi mes faiblesses. Je le relevai. Ému. Et moi les miennes. Le printemps suivant apporta une lumière nouvelle. Nous décidâmes de tout recommencer. Honnêtement. Benjamin renonça à certaines ambitions pour rester à Paris. Moi. Je fis mon coming out pleinement. Affrontant ma famille. Mon père. Après des mois de silence. Accepta difficilement. Mais le temps adoucit les cœurs. Nous nous installâmes ensemble dans un appartement à Montmartre. Avec vue sur le Sacré-Cœur. Benjamin peignit à nouveau des scènes lumineuses. Inspirées par notre réconciliation. Ces expositions connurent enfin le succès. Grâce à une galerie du Marais qui valorisa son talent authentique. Les promenades le long de la Seine devinrent nos rituels. Un soir, sur le Pont-Neuf, sous une pluie fine, il s'agenouilla vraiment cette fois, non pour supplier, mais pour offrir une alliance simple. Veux-tu construire cette vie avec moi? Malgré nos cicatrices? Les larmes aux yeux. Je dis oui. Paris, témoin de nos tourments, devint celui de notre renaissance. Aujourd'hui, des années plus tard, nous marchons main dans la main dans les ruelles de la butte. Les blessures persistent, mais elles nous ont rendus plus forts, plus humains. L'amour, dans sa forme la plus vraie, triomphe des trahisons et des malentendus quand on choisit le pardon et la vulnérabilité. Benjamin, blessé et fragile autrefois, est devenu mon pilier. Et moi, j'ai appris que l'amour exige du courage. Surtout quand il défie les conventions. Paris, éternel, nous enveloppe de sa lumière. Et nous avançons. Ensemble.